Apostolo phakathi kwethu ngegama lenkosi Yesu. Haleluya. Ndiyabulisa kule vuselelo ngegama lenkosi Yesu. Amen. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Shout power. Power. Shout power. Shout fire. Shout fire. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Ndinguyolanda ndinguNdeleni Fani ndisinsiwe ndiphuma kula mhlaba waseQonce. Ndiyamthanda kakhulu Yesu. Glory to Jesus. Asizobabade bangcwele. Utata uNkonzo apha uvele wathatha konke. Malibonke igama lenkosi. Ndiyaqonda akho nto ndizayiphinda. Malibonke igama lenkosi. Glory to Jesus. Asizobabade Nkosi. Ndizawucela nje sawukhila le Bible 1 Kings chapter 18 uverse 1 yedwa. Glory to Jesus. Malibonke igama lenkosi. Linamandla eligama lika Yesu singalo apha. Hallelujah. Linamandla igama lika Yesu. Sengasi abantu basenxarhuni bangaziqonda kakuhle ukuba banikwe igama elinamandla. Malibonke igama lenkosi. Futhi umfene nje ndisadlula nje kulento a week ago ndifonelwa ekhaya eXofivaba. NdingowaseXofivaba original. Kuthiwa umntwana kaSister wam a 14 months old baby ugulela ukufa. Hallelujah. Xa beyithetha ke lento bathi banala assumption yoba uziwa ngabantwana. Xa befika eclinic bagangana nonesi uthi lo mntana needs ugqirha, medical help with immediate effect. Abathathe ababuyise back ekhaya. Ukuba ebabuyisa back ekhaya bezawutravelisha to eXofivaba hospital. Mind you, usuka elalini yam uya eXofivaba, ilali yam ilali ye7. Wathi phonela umama wathi Yolanda umntana uyabhubha. Usister wam uyakhala. Umntana uyaphela ezandleni. Ndabiza igama lika Yesu. Igama elinamandla. Liyaviwa. Malibonke igama lenkosi. Jonga dathatha authority. Kuba ndizazi ukuba ndingubani ebusweni kaThixo. Malibonke igama lenkosi. Datha komntana uzawubhubha. Ndakhansisha ukufa. Ndathi ke igama lika Yesu akazufa. Malibonke igama lenkosi. Igunya esinalo lisinceda kwinto yokuba ngaba uthetha ispirit se-premature death sifikile efamilini yakho. Hallelujah. Ispirit se-premature death sifikile efamilini yakho. Zawucela uwasela ngamanzi. Glory to Jesus. Ndiyadlula nje bangcwele apha kule nto. Ndiza ukuphakamisa igama lika Yesu, igama elinamandla. Malibonke igama lenkosi. Ukuba befika eXofivaba hospital, ogqirha bothuke ba ufike njani esaphila. Bathi sebemjongile bathi ngenxa ye lack of equipment esinayo apha, lo mntana akanophila uba singamhlalisa apha. Makabhekiswe phi eFrontier Hospital eKomani. Nakhona ndabiza igama lika Yesu. Ukuba fika khona eFrontier Hospital bayamangala ogqirha ba uphila njani lo mntana ngoba ipulse ayifumaneki. Ayikho ipulse emntaneni. Wafakwa kwi-ICU. Ndathi kusister wam jonga ifikile le matter. The case is in the court of heaven. Iphethwe kwezasemazulwini indawo.
amagqirha bashiyeka bodwa bebuzana bamfaka e-ICU benza iitesti zabo babuya nento ethi umntana ona-14 months old udiabetic iswekile yakhe ayifundeki ndathi utsho ubani utsho ubani ndanetshiki ndanomsindo ndathi jonga sathana asizocela nkolo kuwe asizoguqa kwabanye thixo asizobiza linye igama ma sithemba igama likaYesu ndabiza lona lodwa igama likaYesu umntwana wahlala e-ICU i-3 days yonke kungade kufumaniseke le swekile yakhe xa ayifundeki but basamangala ukuba lo mntwana uphiliswe intoni linamandla igama esilinikiweyo malibonga igama lenkosi linamandla eligama silinikiweyo bendidlula nje kule nto izolo ndafonela kwathiwa badischargiwe umntana uphume esibhedlele sedlala selandela onesi ndathi igama likaYesu linamandla liyawukwaziwa malibonga igama lenkosi glory to Jesus hallelujah Jesus. becela ke oyifumeneyo asifundele uchapter 18 uverse 1 yedwa Wathi kwakuba mzuzu yes lafika ilizwi likaYehova ku-Eliya ngomnyaka wesithathu yes lathi hamba uye kubonana no-Ahabi yes Lord Jesus zilise imvula phezu komhlaba. ndicela uthandazisa Bawo onamandla uNkulunkulu wethu ophilayo. yes Lord Jesus Egameni likaYesu waseNazaretha linamandla Jesus Thixo wethu onamandla onke liyahlula phakathi komoya nethambo egameni likaYesu waseNazaretha thatha ngalo Nkosi simamele in the mighty name of Jesus Christ amen. enhlizweni yami bangcwele ndihlelwe indaba ye-altar malibonga igama lenkosi indihleli indaba ye-altar ithe umfundisi umfene sinika i-theme ethi keeping the fire burning upon the altar yabe into ye-altar kudala ihleli enhlizweni yami malibonga igama lenkosi i-altar bangcwele masiqale kule nto ukuba intoni yona i-altar namxolela ke mna ke andingumshumayeli malibonga igama lenkosi i-altar yona iyintoni i-altar yindawo apho uqula khona into that you believe inamandla hallelujah i-altar yinto oqubuda kuyo obelievayo kuyo ukuba isupreme inako ukwenza i-altar leyo balibonga igama lenkosi kule ndawo ke sifunda kuyo silibali eli ka-Ahabi noJezebel elithi izwi lenkosi uJezebel waye kwimission yoku-attack the nation of Israel hallelujah kodwa ke into esenhlizweni yami into yokuqala uJezebel awayenzayo xa e-attack the nation of Israel the first thing uJezebel awayenzayo ukudestroya the altar hallelujah into yokuqala awayenzayo uJezebel ukudestroya the altar ngoba wazi amandla e-altar wazi ntoni amandla e-altar mamela ke ndikuxelele uyabona indaba ye-altar sengase mfundisi umfene singabantwana bakaThixo of this kingdom of God sikhilekelwe le ndaba ye-altar futhi singayilizeli saza amandla wayo malibonga igama lenkosi bangcwele usathana akanangxaki nabantu abahlangeneyo malibonga igama lenkosi usathana akakho threatened ukuba masibe khona nje apha ingxaki iqala xa abantu abahlangeneyo bene-altar hallelujah ingxaki kusathana nombuso wobumnyama iqala xa abantu ababahlangeneyo
nomlilo bahlangane bene altar. Hallelujah. Ikhona i-altar yebandla le isihlanganisayo size sisonke. Ibo khona i-altar le yakho siqu. Hallelujah. Le yakho siqu i-altar uyisebenza phi? Uyisebenza ekhaya, in your closet. Hallelujah. Usebenza in your closet. Sithi xa sihlangene apha kuhlangana abantu abayazi i-altar from the closet place. Leyo into yiyo eyenza ukuba ngaba sibe i-threat kumbuso wobumnyama. Asihlanganele lize. Malibonga igama lenkosi. Mamela ke xa ubingelela kwi-altar, renderisha i-sacrifices kwi-altar, uyayimandate i-altar yakho, uyinika igunya ukuba ithathe ulawulo phi empilweni yakho. Akhona amandla e-altar. I-altar in the Old Testament lithi izwi lenkosi khona yayikhiwa ngamatye, yakhiwa nge-stones. In our time, i-altar sikha nge-stones of the spirit. I-worship is part yento eyakha i-altar. Offering is part yento eyakha i-altar. I-fellowship is part yento eyakha i-altar. Uyayakha i-altar. Jonga ndiqala lama-Muslim abadlali nge-altar yawo. Yabona nje wathina engathi singabantu abayilizelayo, ama-Muslim awadlali nge-altar yayo. Wathi ubethu wami noma ibhizinesi ibihamba kangakanani, bayavala, bayanqula i-altar yabo, bayabingelela kwi-altar yabo, ibasebenzele. Balibonga igama lenkosi. Ibasebenzele intoni? I-altar yabo. Mamela ke ndikuxelele, umlilo awuhli ingekho i-altar. Into sibalekelayo into yoba sifuna ufika i-altar sesivutha. Iyakhiwa i-altar. Malibonga igama lenkosi. Namu kule ndawo sifunda kuyo, into yesibini uJezebel awayenzayo after waba kwi-mission yokudestroya i-altar ye-nation of Israel. Into yesibini awayenzayo ukuba kwiphulo mfundisi umfene yokudestroya the altar builders. Hallelujah. Ngoba wayesazi kakuhle, wayiqonda ukuba ngaba nokuba isibingelelo sona singa-destroyed, but for as long i-altar builders sisekhona emhlabeni wakaSirayeli, ikhona ingxaki. Hallelujah. uThixo ukwiphulo lokuvusa ezo altar builders apha eNxarhuni. Hallelujah. I-altar builders abaza kwi-altar in the secret place. Malibonga igama lenkosi. Uyakhe i-altar in the secret place. Ingapheleli apho, akhiwa gqibiyekwe. Yasetyenzwa i-altar, yasetyenzwa. Uzwabona amandla wayo, funeka uyisebenze. Yabona ixesha siphila kuyo, abantu phandle apha uSathana akadlalisi. Malibonga igama lenkosi. Banesikhalo enhlizweni yami mfundisi umfene elithi engathi i-level esikuyo siyi-kingdom of God akusuppose basikule level. Ngendlela izinto eziqhubeka ngalo, ngendlela izinga uSathana anyuse ngalo, akusuppose basikule level sikuyo. Lathi umama uNkosi ayithetha yoba engathi amaxesha anga asiwazi ukuba xesha liphi ngoku for abantwana bakaThixo. Malibonga igama lenkosi. Ndize naloo nto
enhlizweni yami ndithe andizobamthi kune-altar builders uThixo azozivusa kulomhlaba wasenqahuni ezilapha phakathi kwenu. Hallelujah. Ndicela usisi aze apha. Ndicela sisi uze apha lo. Sisi lo sephapha ngoba mfana. Njengoba bekuthandazwa uThixo ekhona apha phakathi kwethu. Mfundisi umfene. Uthi uThixo usisi kukhona imfazwe. Kukhona imfazwe ojogileyo. Kukhona imfazwe ejogileyo. Le mfazwe ejogileyo yasefamily yangaphakathi. Mabonke igama lenkosi. uThixo ke ngoku uthi uzomnika ihlelo azawuhlakaza ngalo. Mabonke igama lenkosi. uThixo uzakunika ihlelo lasekhaya zawuhlakaza ngalo. Imfazwe sewiwinile. Imfazwe sewiwinile. Iqala lomlilo lisesandleni sakho. Akhona uzayithatha ininzi. Uyiwinile. Khula ngakithi unalo usezweni. Glory to Jesus. Ndinalonto enhlizweni yami mfundisi umfene. Thethiwe uTata uNkonzo. Into yokuba ngaba kule generation yethu saneliswa kubaliswa ngamabali enzeka ngo1950. Asikwazi ukonela ilonto. Sifuna ukwenza yethu history in our generation. Izimangaliso mazenzeke in our generation. Sikonele ukubaliselwa. Mabonke igama lenkosi. Sikonele ukuthini kubaliselwa. Une-altar builders uThixo azivusayo apha. Sizawuthandaza ndiqinile. Une-altar builders uThixo azivusayo apha. Futhi zizaba noxanduva ukuthi keep the fire burning upon the altar. Hallelujah. Sizawuphakama. Cela siphakame. uThixo une-altar builders azivusayo lomhlaba wasenqahuni. Sithandazile. Futhi yonke le mithandazo kuze uyithwele lendawo iphendule. Hallelujah. Iphendule. Asithandabuzi lonto. Asinohlala noThixo ihours ezingaka kungenzeki into. Mabonke igama lenkosi. Kunotshintsho olwenzekileyo empilweni yethu. Ngoba mfundisi umfene xa usindiswa you are declaring war embusweni wobumnyama. Ndiyayiqonda ngale nto yalomntana. Yathi imfazwe. Kodwa ndathi iqhuthe manikiniki. Asindalanga zombini kunenkosi eyodwa enamandla. Hallelujah. Ndizawucela uthandaza nabo bantu abanalo nto itshoyo apha enhlizweni yami. Abathi Nkosi oluxanduva usinika lona sizawumela. Umlilo esibingelelweni sizawukhozela uhlala uvutha. Zawucela abo bantu nje baze ngaphambili ngegama lenkosi uYesu Kristu. Raphakashatha lababa washaya. Liphokosheya lababa khasatha. Siyavuka i-altar builders. Nobusathana becimbi othi destroyile. Hayi! Bakhona abazayakha. Iyakhimba i-altar kaJehova.
Siyatilika iotha zashere raphakashaya lababa khasa. Siyatilika iotha sobumnyama. Hey, ngekhamalika Yesu, ngekhamalika Yesu, ngekhamalika Yesu, ngekhamalika Yesu, ngekhamalika Yesu. Thina silapha phambili atizombeka zandla, ndifuna nideclarishe ngomlomo owenu. Hallelujah. Sizawudeclarisha siphambi koThixo ophilileyo. Hey, mama lethu uqalele iotha yekulwela mntasekhaya, ikulwela sewungena kwamandla, inayotha kaThixo ophilileyo. Ikulwela usemsebenzini, futhi umfana njalo ndaya kwi-meeting emsebenzini, ndiqala ufika ngo-7:30. Ndathi xa ndingena emasangweni ndava kunuka iyeza. Ndathi otha kaJehova silweni, ndathi otha kaJehova phakama uzilweni, ngoba xa uyisevisa le otha iyakumela. It takes control over your life. Andiyazi into obingelela kuyo, kodwa imandi uqalele le nto ubingelela kuyo, it will dominate ebomini bakho. It will dominate ebomini bakho. Yiyo loo nto siqale si-destroy ii-altar zo-Ashera, kuzawuma i-altar yoThixo ophilileyo. Malibongwe igama lenkosi. As we are about to declare, asithi Nkosi Yesu, namhlanje